hacer los guarachitos de la romación. Cuando veo una muchacha para que ahora vean ustedes, ella se puede hacer romacito lo que quiere con amor. Vamos, dice, se quiere guarachita de perrito de la salsa, está para el sonido de los niños, esposa Claudia, a ver las chicas del puesto.